ТӀера боху борз жаӀуне: «Ассаламу Ӏалайкум, ва жаӀу!» «Ва Ӏалайкум салам, борз!» «Хьо лаа лелий, тара лелий, борз?» «Дела, лаа лелара ша, тара лелара ша. Ижон яхана ша, цига чов а хилла, оцу човно дуьйхьна, кхин ижо а ца лацуьйтуш дуьйхьна, гӀелъелла ша. Цхьа хенан яллалц дуьйхьна, цхьа цӀинцо лохьа шена». «Ой, борз, Делахь дуьйхьна, хьуна гӀо а ма дийдара ша дуьйхьна, хьох дог ма лези шен. ТӀаккха хӀара шен дац хӀара жа?» «Эли ца хаьттича, ца вогӀу ша», — элира бах цо. «Мегар ду делахь, со метте хӀара хьан жа лардеш Ӏийр ю хьуна. ГӀой, хаттахьа», — элира бах барзо. ДӀа а вахана, эла волчу дӀакхаьчча хӀара. Эла хилла, шорта хьеший а баьхкина, шуьне лакхарчу метте а хиъна, хьешашца шен сакъоьруш Ӏаш. «Ассаламу Ӏалайкум, махкара боху эли!» «Ассаламу Ӏалайкум, ва эла!» «Ва Ӏалайкум салам, жаӀу! Хьо мичара вели? Хьо лаа лелий, хьо тара лелий?» «Лаа лелара ша, тара а лелара ша. Жа тӀе борз еанера шена. Иштта, иштта дуьйхьна, гӀийла а яра ша дуьйхьна, меца а яра ша дуьйхьна, ижо яханчуьра чевнца а яра ша. Иштта цхьа цӀинцо мукъане лой дуьйхьна, аьтту бахьара ахь шен ша хенан яллалц аьлла, и дехар дахьаш». «Ой, тӀаккха жа хьанах тешна дитина ахь?» — хаьттира боху элас. «Барзах тешна дитина ша». «ХӀу, велла ва Дела, барзах тешна дуьйхьна жа а дитина, хьо муха ву?» «Дела, дуй ма бийра суна барзо», — элира бах жаӀуно. «ХӀун дуй бийра хьуна?» «Майрдеца эгӀан цӀа еана нус хуьлу ша. Шен хьешел лакхара вехаш дуьйхьна хӀусамда хуьлу ша. Ша хьуна тешнабехк бийр белахь», — элира шега. «Э, — аьлла, вела а къежна, элира бах. — Дела реза хийла оцу барзана дуьйхьна, шена а кхечи цуьнан хьекъалехь дакъа дуьйхьна. ДӀа а гӀой, оцу барзе дуьйхьна, уггар бестан бакъ болуш болу уьстагӀ шен жа юкъера дӀахьо алалахь», — аьлла, меллаша дуьйхьна ша лакхара Ӏаш меттера дуьйхьна, охьа а воьссина, цига дуьйхьна, уггар хьомечарех дуьйхьна, шен хьаша ховйина дӀавахара боху жаӀуно. «Дела реза хуьйла хьуна, эла, са а сий де ахь дуьйхьна, барзаца Ӏеха йиш йолуш болх бац сан болх дуьйхьна», — аьлла, дӀавахана бах жаӀу. ДӀа а вахана, дӀакхаьчча, борз хилла жа лардеш Ӏаш дуьйхьна. ТӀаккха жаӀу тӀевеача дуьйхьна: «Вахана хьо, хиллийна хьо, хаьттина ахь, хӀун эли хьоьга эла?» — хаьттира боху барзо. «Делахь, борз, тахана-м элаца юьхь йи шен. Хьоьга дуьйхьна салам-маршалла даийти цо, уггар тоьлла болу уьстагӀ дуьйхьна, жа юкъера хьуна хьанал би цо», — элира бах дуьйхьна жаӀуно. «Дела реза хуьйла цунна а дуьйхьна, и хаза кост хьан деана долчу хьуна а», — аьлла дуьйхьна, дӀа юкъ иккхина, оцу жа юкъе барзо эцци дуьйхьна цхьа гӀийла, цхьа тахана окхо ца биъча дуьйхьна, кхана дуьйхьна, цхьанхьа лийр болуш дуьйхьна, цхьа гӀийла цӀинцо хьа а яьккхина, цу юкъера дуьйхьна араелира боху борз дуьйхьна. Цецвелира боху жаӀу. «Ой, борз дуьйхьна, хьо-м оцу хьайна чан йинчу дуьйхьна, човно хьекъалах дуьйхьна, хьо хьекъалах эшина ма моьтту шена-м дуьйхьна, я хьо йицъелла хьо дуьйхьна, дика уьстагӀ муха хуьлу», — аьлла. Ераелира боху дуьйхьна борз. «Хе-хе! Акхаройш юкъахь эла борз аьлла цӀе хилира шен. Сайца хьалелийна долу гӀиллакх дӀалело ца хаьа».